kami yang berkuasa bertakhta di sorga, semua di dalam rencana-Mu, di dalam kendali-Mu, Tuhan, terutama buat keluarga Amang Situmorang, sehubungan dengan Inang yang sudah Engkau panggil ke dalam pangkuan-Mu, Tuhan. Kami dari ruas HKBP Pasar Minggu, Tuhan, datang, ya Tuhan, untuk memberikan, Tuhan, pangapulion, penghiburan, Tuhan, sehubungan dengan Inang yang sudah Engkau panggil ke dalam pangkuan-Mu, Tuhan. Kami serahkan ke dalam tangan pengasihan-Mu, Tuhan, ibadah penghiburan ini dari awal, pertengahan hingga akhir. Engkaulah, Tuhan, yang datang, dan hanya Engkaulah, ya Tuhan, yang sanggup, Tuhan, memberikan kekuatan, haporseaon, penghiburan buat keluarga ini semua, Tuhan. Terima kasih, Bapa, hanya di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Tapuji ma Tuhanta sian Buku Ende 353 ayat 1 dohot ayat 2. Mandok hata na parjolo sahalak mewakili ruas manang wilayah 7. Terima kasih. Saya mewakili ruas atau jemaat wilayah 7 menyampaikan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya kepada keluarga Amang Situmorang serta keluarga besar. Kami berdoa kiranya Tuhan yang memberikan kekuatan dan penghiburan untuk Amang dan semua keluarga, anak-anak, dan kiranya rencana untuk pemberangkatan ke Bona Pasogit, Tuhan yang memberkati dalam setiap perjalanan dan dalam setiap rangkaian acara sampai penguburan di sana serta kembali lagi ke Jakarta. Kiranya Tuhan yang memberikan kesehatan kepada semua anggota keluarga dan terlebih penghiburan serta kekuatan, dan biarlah kiranya apa yang dicita-citakan di hari-hari ke depan Tuhan akan genapi, Tuhan akan lengkapi sesuai dengan apa yang terbaik dan waktu yang terbaik dari Tuhan. Demikian ucapan dari kami, dan biarlah kiranya Tuhan yang memberkati seluruh keluarga. Terima kasih. Na paduahon mandok hata ma sian diakoni huria. Loloan na marhabot ni roha. Na huparsangapi hami keluarga besar Situmorang. Dison ro do hami sian hurianta HKBP Pasar Minggu, sian dewan-dewan, dewan dohot seksi-seksi. Jala laos on ma annon tong songon mewakili sian parhalado. Jadi di angka situasi do amang, gabe ndang boi apala singkop hami hadir di tonga-tonganta di bagasan tingki on. Dung binoto kabar on nangkin sekitar jam-jam 10 manogot melalui amang Sintua James. Kaget situtu do rohanami tong. Ala inang na tahaholongi on nunga dijou Tuhanta tu lambungna. Tontu molo hubege nangkin amang dohot suang songon i angka berenami dison. Inang na tahaholongi on kurang lobi 3 taon nunga mengalami stroke. Jadi molo cerita ni inang dokter Sandri nangkin, manogot basisna. Nunga dijou Tuhanta inang na tahaholongi on tu jolo. Alani songon hami donganmu sian hurianta pasahathon, molo tung pe hami nuaeng na hadir dison pasahathon, adong do hami marhabot ni roha di naung laho inang na tahaholongi on dijou Tuhanta tu jolo. Molo sian pardagingon mungkin molo berpisah dohot na tahaholongi, apalagi ndang sataon, 2 taon, puluhan taon, amang, tontu merasa kehilangan do hita, pasti do. Alani molo di tingki on nunga laho be inang na tahaholongi on dijou Tuhanta tu lambungna. Talepas ma i amang, suang songon i ma angka berenami nang dison. Nunga laho be inang on dapothon Tuhanna. Jala pos do rohanta inang on dijou tu siamunna di surgo i. I ma tangiangta jala pangidoanta. Jadi ala acara on hubege hami nangkin boanonna do bangke ni inang na tahaholongi on tu bona pasogit. Tangiangnami sian hurianta nang di na laho mamboan bangke ni inang na tahaholongi on annon tu bona pasogit hamu sude keluarga besar Situmorang. Suang songon i keluarga besar Lumban Siantar. Sai didongani Tuhan i ma hamu sahat tu bona pasogit, suang songon i nang di na laho malaksanahon adat na hombar tusi. Sahat tu na terakhir na pataruhon tu inganan parsatongkinan i. Ringgas sude mardalan ulaon i, sehat-sehat hamu. Laos suang songon i ma nang tangiangnami di na laho mulak pe hamu sian bona pasogit ro kembali tu Jakarta on. Tangiangnami sai diramoti Tuhan i ma hamu saluhutna keluarga besar, boi kembali hita bersua di Jakarta on dalam sukacita na sian Tuhanta i. Jadi molo tung pe songon on amang haroronami, marboha bahenon ma songon na hudok nangkin di awal. Jadi ba ala adong do kewajiban sian hurianta na biasa tapatupa songon pengganti ni karangan bunga. Dison adong do sian seksi diakoni sosial naeng pasahathon na hombar tusi. Alani hulehon hami ma kesempatan tu dongannami sian seksi diakoni sosial. Di hamu sude keluarga besar Situmorang dohot sude keluarga besar Lumban Siantar. Ahu ma mewakili sian seksi diakoni di hurianta. I ma na dohot do hami marhabot ni roha di parlao ni na nialap ni Tuhanta inang boru Lumban Siantar on. Tuhan Debata ma na mangapuli hamu saluhutna di parmonding ni inang on. Dohot na mangaramoti hamu mangalehon hahipason di pardalanan, di partuat ni inang on di bona pasogit. Jadi dison hami marhite huria pasahathon amplop tali kasih, i ma pengganti karangan bunga sian hurianta. Jalo hami. Marende ma hita sian Buku Ende 223 ayat 1 dohot ayat 2. Asi ni roha ma di hamu dohot dame sian Tuhan Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, Tuhanta i. Amen. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, sude hita na marsaor dison, secara khusus hamuna keluarga besar Situmorang dohot keluarga besar Lumban Siantar. Ro di tahe, ro di sude tahe sisolhot ni keluarga na marhabot ni roha di ari partingkian on. Hata ni Tuhanta ma manungkoli hita, marpangogoihon hamuna sude taringot di parmonding ni inang na tahaholongi on. Huenet ma sian surat ni Apostel Paulus tu huria Korint na paduahon bindu 5 ayat 1 sahat ro di ayat 2. 2 Korintus 5 ayat 1 sahat ro di ayat 2. Songon on ma hata ni Debata. Ai on do huboto hami, di na tanggal bagas parlapelapeannami na sian tano on, adong ma di hami inganan na sian Debata, bagas na so pinauli ni tangan, na mian saleleng ni lelengna di banua ginjang i. Ai saleleng dison, marhoi do hami huhut masihol naeng harusolukkononhon inganannami na sian banua ginjang i. I ma sahatna. Di hata Batak do tangkas parlapelapean on. Molo didok parlapelapean, tudos do i songon bangso Israel na jolo di na borhat sian tano Misir tu tano Kanaan, maringanan ma nasida di angka tonga dalan i, dipatupa ma inganan na boi panisioan. Parlapelapean on adong do hira na sopo na metmet molo di hita an songon di Samosir amang di Balian. Adong do na martaruk ri, adong do na martaruk songon nuaeng dibaen tenda. Dohot angka na boi manisiohon satongkin molo ro udan manang las ni ari. Didok parlapelapean ala manisio satongkin, ndang disi mian. Di hata Indonesia didok ma turpuk on kemah. Jadi molo markemah pe jolma, satongkin do disi. Hanya tempat berteduh sesaat. Tusi ma digombarhon Apostel Paulus ngolunta na di tano on. Songon na di parlapelapean i, na mian satongkin, yang hanya hidup sesaat. Tutu di Bibelta on, di angka jolma na parjolo i pola do marumur marratus-ratus taon. Songon si Metusalah, si Josep 110 taon dohot angka lan na asing. Alai lam tu pudi angka amang inang, nga maol be nanggo mangeahi 100 taon, bahkan 90 taon. Bahkan molo di Psalmen didok di bindu 9, mulai Psalmen mulai bindu 2, ditaringoti taringot tu ngolu disi, intap ni 70 taon do. Lobi sian i mardongan hangaluton nama. Satongkin do. Usia itu, baik itu 69 tahun seperti inang ini, mau 70 tahun, mau 90 tahun, itu semua sekejap mata. Sian bolus do i di portibi on, satongkin do i, ndang leleng i. Olo tapamanat sipata, i do umbaen angka perenungan on. Molo tapadomu nuaeng gambarta mulai SR amang Situmorang, SR hamu SD, sian SMP tu SMTA, sahat tu nuaeng mungkin mengkel do hita mangida i. Ai satongkin do, ba, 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 ninta mangida. Dipatuduhon i do hanya sebentar, hanya sesaat. I do didok Apostel Paulus. Botul-botul bagas parlapelapean do hangoluan na di hasiangan on. Satongkin do. I do umbaen didok ibana ndang adong huta na hot dison. Gabe sian haporseaon ni ibana ma mandok, malungun ibana tu na so parlapelapean i. I ma bagas na pinauli ni Kristus, na mian na boi bagas parmianan ro di saleleng ni lelengna. Dia mengakui di ayat 2 di turpuk on, saleleng di tano on hita di parlapelapean satongkin i, marhoi do, loja do, gok parungkilon do, gok masalah do. Alani do ibana dihatindangkon sian haporseaonna, daholan hangoluan, daholan huta na pinarade ni Tuhanta i do na mambaen hasonangan, huta na hot ro di saleleng ni lelengna. Amang inang, songon dia ma hita manjalahi di ngolunta on? Hampir sude hami nangkin na dison on, baru mulak mandulu angka na marsahit do hami. Sian rumah sakit Santo Carolus ma hami tuson. Puji Tuhan, lancar do amang Situmorang pardalanan nami manopot inang on. Tu dia hita nuaeng Rumah sakit aha pe nuaeng, negeri, swasta, pribadi, ndang adong na so pul marisi. Di dia pe rumah sakit on. Arga do hangoluan i. Arga do hahipason i. Tausahahon do i. Sarupa do ra dohot inang on. Songon dia ma hamu mamparungkilhon asa haru sehat nian, malum nian, boi mangolu dope nian. Alai ndang boi. Ndang boi hita mangatur. Ndang boi hita manontuhon. Ndang boi hita mandok pasti do malum. Holan Tuhanta do na boi manontuhon. Antong ditogihon turpuk on ma hita. Songon dia ma hita amang inang saleleng mangolu na di parlapelapean on, parjolo sahali marsihohot di haporseaon tu Tuhan i. Ditogu hita marsihohot, botul-botul, ala ndang boi tarpalua hita dirinta. Didok si Paulus nangkin di ayat 2 i, saleleng dison hami marhoi do hami menghadapi penyakit, menghadapi kesulitan. Alai songon dia ma hita marsihohot di haporseaon maradophon Tuhan i, marsihohot ma haporseaonmuna. Tu angka halak na marsihohot haporseaon i tu Kristus i, nang pe songgop angka na paet, nang pe songgop parungkilon i, ditungkoli ma hita, didongani ma hita, jala diarahon ma hita manatap tu na so margoar parlapelapean i be, alai tu huta na hot ro di saleleng ni lelengna, marsihohot di bagasan haporseaon tu Tuhan i. Na paduahon, ditogihon turpuk on ma tu hita asa manatap hita unang lalap di portibi on. Molo didok masihol do hami, haru hatop manolukhon inganannami na sian banua ginjang i. Sipata angka amang inang, ringkot do ngolu na di tano on. Ringkot do talului sude, ringkot do tapangke tasalahi angka na di tano on, ai silehonlehon ni Debata do nang i tu hita. Alai sai dipaingot do hita, unang ma lalap bo. Ai molo nga ro tingkina i, molo nga sahat hita tu ujung ni ajalta i, ndang adong be boi dohononta manang aha tu Tuhan i. Alani do dipaingot apostel Paulus do, molo didok masihol naeng haru solukhononna inganan na sian banua ginjang i, asa tapangke ma tingki na di parlapelapean on, bagas na di parlapelapean on, unang ma lalap bo di ngolu na di tano on, alai taingot ma manjalahi parbue ni haporseaonta i, marsaor dohot Debata na malalap bo di portibi on, ibana manjalahi inganan na hot ro di saleleng ni lelengna. Dua pangondolan ni pangapulion on, amang inang, di hamu lumobi keluarga. Marsihohot ma hamu di haporseaon, mamuji Tuhanta i. Na paduahon, hudok nangkaning, sude do boi jalahanta, sude do boi ulahononta, alai taingot ma manjalahi parngoluon na hot ro di saleleng ni lelengna, i ma ngolu partondion. Na parpudi songon na hudok di hata pamuhai nangkin, amang Situmorang, ala tu Samosir do bona pasoginta na uli i, suantononmu inang on. Tangiang ma sian hurianta. Didongani, dipatau Tuhanta i ma hamu di pardalanan. Songon i molo tung adong pe angka siadopan dope di bona pasoginta i, dipatiur Tuhanta i ma hamu sehat borhat, sehat mulak di bagasan pangiringiring ni Tuhanta dohot apulapul na sian Tuhanta i ma hamu borhat sian Jakarta on, laos mulak tu Jakarta on di bagasan hahipason dohot pangkirimon na mangolu sian Tuhanta i. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma rohanami di Ho ale Tuhan pardenggan basa. Dipaingot Ho do hami bagas parlapelapean do portibi na nilehonmon di hami. Ndang adong inganan na hot dison, holan inganan na sian Debata. Bagas na so pinauli ni tangan ni jolma, i ma na pinauli ni Jesus Kristus Tuhannami, hangoluan na manongtong i. I do huta dohot bagas na hot. Saleleng di tano on hami ingkon bolusonnami, jala marboi do hami ale Tuhan, marragam ingkon bolusonnami. Ala ni i dipangkulingi Ho do hami marhitehite hatam, asa sai marsihohot hami di haporseaon. Ai marhite haporseaon i margogo jala mangkirim hami mandalani ariari ni ngolunami on. Huhut manatap hami di ngolu dung salpu sian parlapelapean na di portibi on. Laos diajari Ho do hami Tuhan, mamangke tingkinami na satongkin i, mangkasiholi partondionnami, unang marrapu hami Tuhan sipata di portibi on, hinauli ni portibi on. Asa sai husiholi hami ale Tuhan ngolu ni partondionnami, marhite parsaorannami, haunduhonnami, pangulahononnami di lomo ni roham. Tangiangkon hami ma keluarga on ale Tuhan, keluarga besar Situmorang. Pargogoi ma nasida jala apuli marhite Tondim. Ndang tarbaen so tariluilu tumatangis nasida hinorhon ni parsirangan ni hamatean i. Asi roham lehon hahipason di amanami nang sude pinompar ni amanami on. Pabenget roha nasida asa mangkirim angka na umbuli na dumenggan dope di pardalanan ni ngolu na pinasahat. Tung sadihari pe Tuhan boanon nasida inanami on hombar tu sangkap nasida tu Pulau Samosir, tu bona pasogitna. Ale Tuhan, patiur ma sude siulaon sian Jakarta on, dongani di pardalanan sude keluarga. Padao Tuhan na sabatabata, asa tiur Tuhan sahat ro di bona pasogit, disuanhon nasida Tuhan ina na huhaholongi on. Jala tiur sude ulaon disi, sehat nasida Tuhan, nang mulak tu Jakarta on manguduti angka siulaon nasida. Ale Tuhannami jala Debatanami, pasingkop ma Tuhan parsaorannami di borngin on marhitehite apulapulmu na sumurung i tu sude keluarga sisolhot, lumobi dohot keluarga dison marhitehite Tondi Porbadia di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Andorang so marende hita panutup, pasahat ma tu sekretaris huria pasahathon surat siboanon nasida tu HKBP Sirait. Pasahat hamu ma tu huria Sangda, tu panditanta disi. Taujungi ma parsaoranta, marende hita 539 ayat 1. Rap ma hita mangidohon di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Amanta, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mangaramoti jala mamasumasu hamu saluhutna. Amen. Horas ma di hita. Ulaon na marhabot ni roha. Syalom. Horas ma di hita sude. Parjolo ma tapasahat hamauliateonta tu Tuhanta Debata. Ala nang pe di bagasan habot ni roha hita boi tapatupa ulaon on di bagasan sadari on, ulaon panghiburan sian Gereja HKBP Poltanan. Na paduahon, dipasahat hami ma hata hamauliateonnami tu hamu amang pandita. Songon i nang tu parhalado dohot ruas ni sude ruas ni HKBP Poltanan na dohot di borngin on mangadopi acara panghiburan tu keluarganami. Mauliate ma di hamuna, sai tongtong ma Tuhanta mandongani hamu angka di ulaonmu, baik di ulaon parhuriaon maupun di ulaon sehari-hari, marsada-sada. Jadi sai Tuhanta ma na manangihon sude angka tangiang naung dipasahatmuna nangkiningan, gabe hagogoon ma i di hami di partondionnami songon i nang di pardagingonnami. Sai horas ma sude mardalan acara tu joloan on sampe na laho diboan bahenonnami inang na hinaholongannami on tu bona ni pasogit. Jadi molo tung adong angka na hurang lobi panjaloonnami di hamu amang inang, parjolo hami maminta maaf. I ma jolo sahat ni hata di hami mangurupi tusi, adong do diparade hami saotik sipanganon dohot siinumon. Jadi pangidoannami sebelum mulak hamu amang dohot inang di Lumban Dompu ma hamu. Mauliate ma di Tuhanta, i ma sahat ni hata sian hami. Boti ma.